BJ Zaute Official YouTube channel thlirtuhai popo in rengin ditsakna chibai ka'n buk cheu a nih. Le tulai video Burma tieng inthoka Zofa Journal Products ti YouTube channel neituin video hung siemna chungchang kha mipui hril a hlaw em em el a, chun mipui ngaiven a hlaw a, YouTuber ṭhen tam tak khawmin an hung react a, Mizoram mipuiin siet nasa tak ei la tuok ding thuhai a hung suklang a, kha hung suklanghai kha number 4 chungchanga an hung tawl danhai le a hung lut danhai, a hung suoknahai nasa takin a hung hril a. Mipui hma a ngai lei le Mizoram mipui ta dinga ṭhahnem a ngai leia video a hung siem ni ding a nih a. Khang a video hai kha thlir ding khawm tam tak YouTube-a le Facebook tienghai khawm hmu ding a um a. Video chu hun a sei ding a ni leiin hung suklang tum naw ngei ta. Zofa Journal-in thu a hung puong ṭha tak tak el hai kha mipui tam tak khawmin ei lawmin hmalak dan ding le hmalakna ding khawm tam tak ei ṭhuoituhai inthokin a um a. Chun kha chungchang thua khan Zorawin lekha a hung insuo a, Zorawin demna thu a hung insuo a. Hi hi a demna office inthoka a hung ding chun insit a um khawp el a, ei hang en a, Zoraw hming chawia mimal ṭhahnem ngaina le mimalin an hung thaw am a ni aw ti dingin a um a. A thu an hung insuona hi Lusei ṭawnga insuo a nih a. Chu chu Hmar ṭawngin ei hung inlet ding a nih a. A lo sei deu a lo ni khawmin ṭhahnem ngai takin mi lo ngaithla pek inla, chun lekha tiem tieng hi harsatna tam tak a um a, ei lo tiem thiem naw a lo ni a ni khawmin ei hril tum tak le a thil tum tak ei lo hriet fuk a ni chun lungawi taka mi lo ngai pek hram hram dingin ka ngen cheu a nih. Hmar hnam tieng pang khawm a hung hril sa hi Zoraw hin hi chungchang ei tuok, ei thu tuok le thil um danhai khawm hriet nuom tam tak a um a, chu a tawp tieng ei hung hril sa ding ni sienla. Le video sei nawna dingin hi hang suklang nghal ei tih. Zoraw chun Zofa Journal Products a chungthua hin inhriettirna a hung siem. Ni 11 March 2025 khan Zo Reunification Organization Zoraw chun a hnuoia ang hin thusuok a siem. Tulaia Zo nauhai inpumkhatna lampui an dap mek laiin Zo nauhai inpumkhatna dal thei zawnga kan inunauna sukse thei zawnga social media tienga thu insuo ei um hlak hi Zoraw chun poi a ti a, hieng a thaw hlaktuhai chu ei hnam ta dinga thil poi tak suksuok thei thil a ni el, a ni leiin fimkhur taka social media hmanga inbeitawnna thusuok am a ni video hmanga lo siem ta lo dingin Zoraw chun mitin a ngen. Zoraw chun khawvel hmun hran hrana Zo nauhai le inpumkhatna ei insuikhawm theina dingin hma la pei a tih. Hienga ngenna a siem lai zing khawm hin Zofa Journal Products neitu chun Zo hnathlakhai inkara inhmu thiem lona thil suksuok tumin hma a lak zing a nih. Hi channel neitupa hi a piengpui hming ka hriet naw a, chu John Roswell Mizo tiin an ziek. Facebook page pahni, Zofa Journal le All Chin Zofa TR tiin a nei a. A YouTube channel chu Zofa Journal Products ti a nih. Hi pa hi CNA hnuoia thawk, CDF Hualngo le propaganda thedartu nia hriet a nih. Hi pa hi a chunga suklanga a um platform hran hran hmangin Zomi sukhmingsiet a tumin hma a lak hlak a nih. A bik takin ZRA Eastern Command chungchanga awn bik le ṭan bik neiin video a siem hlak a nih. Zomihai hmingsietna ding news le video a lo hmu pha hlak hin a phur thei khawp el. Awn zawng le ṭan bik neiin a ṭha naw thei ang takin a lo puong hlak a nih. Zomihai chungchanga video a lo siemna hran hranhai zuk thlir zawk ei tih. February ni 9, 2025 khan video siemin CNA, CDF haiin ZRA sipai iemani zat an man a, an la naupang leiin an insuo nawk vawngin a hril. Amiruokchu hi hi thu khel hul hul a nih, man an nei nawh. Ni 13 February 2025 khan video a siem a, Tedim District Phaiza le New Thalmual khuo inkara CNA le CDF hai camp ZRA in an lak chu theinghil derin PDA Tedim hai camp angin a tarlang. Zomi le Zomihai inkara hemthlak a tum a ni chu. Khang khan a lungril awn chu ei hriet thei. February ni 17, 2025 khan video siemin ni 25 February 2025-a CNA le CDF le ZRA inkapnaa CDF sipai Kapsim Hau thi thu a report. Chu video a siema chun Pyusawhti ZRA tiin an hming se thei ang takin a tarlang. Ralthuom chawi pawlhai, pawl pakhat hming mihaiin an lo theida em em ding hma a lak hi sim sien la a ta dingin ṭhang a tih ring a um. February ni 22, 2025-a CNA, CDF le ZRA inkapnaa Linte vuina report a siema hi huna khom hin Pyusawhti ZRA tiin a hril nawk bawk. Chu bakah SAC le ZRA hi politics pakhat a um an nih tiin a hril. Hi hi lem hi chu thubel chieng um lo insukhmingsietna a nih. February ni 23, 2025-a CDF Hualngo Defence Director Puitea chu special interview a neipui a. Puitea le an pahni khan Mizoram tienga Mizoramhaiin ZRA le Zomi an lo theidana dingin thudik naw a lo thedar ṭeu a nih. A thuhril hlawmte suklang ei tih. Pu Zohmingmawia Laitual khuo le Pu Lalsawihmingthanga Haihmul khuohai chu Mizo an ni leiin ZRA haiin an that tiin a thedar. A nina taka chun ZRA hai chun civil mi that chu hril lo man khom an man ngai naw. Anni hi CNA le PDF Hualngohai lem hi indoa an che sep po le an lungsen mipui chunga an ṭuong se hlak. Ni 11 March 2025-a khom khan Nabual khuo mi pasari le Bukphil khuoa panga an man a ni kha. Kha hma khan Haimul Khawthar pastor khom an man a nih. Ni 19 March 2025 khan Zofa Journal page-a ZRA Zomihaiin rawng takin Hmar Kuki civil an kap hlum tiin post a siem. Ama mizie ang hin hang suklang inla, India ram Manipur State Churachandpur District-a ZRA Zomihaiin unau Kukihai sukbuoiin zani March ni 18-a Sielmat khuoa Pu Ropui Pakhuma te chu rawng takin an kap hlum a nih. Insukbuoi lo dingin inremna an siem hnungin March ni 18-a ZRA Zomihai chun inlulingin flag chu Kuki unauhai umnaa an tar a, ram neitu le in neitu Kukihaiin an dit naw leiin an lak thlak pek a, ZRA Zomi thisen dangchar chun ralthuom phawrin Kuki Hmar unauhai chu an kap ta a nih. Vangduoithlak takin Sielmat khuoa Pu Ropui Pakhuma te chu a boral pha a nih. Hi thu a ziek dan ringawt a khom hin an lungril put an lang hle. Hmar le Zomi inkara inhmu thiem nawna sukre nekin sukzuol a tum lem. Civil mi le civil mi an insukbuoi laiin ZRA a hung intum ringawt. Zomihaiin Kuki area-a flag an tar tiin khel a hril bawk. Zenhang Lamka-in Zomi area an ni angin flag an tar a ni el. Pu Ropui Pakhuma te kha Zomihai kap hlum angin an ziek a, postmortem result a ruok chun security hai silai muin a tawk fuk pal leia thi a nih. Hi pa hi Zomihai dem zawng ringawtin post a siem hlak a nih. Ni 25 March 2025 khan ama Facebook John Roswell Mizo-a video hung siemin opium chin le heroin number 4 tawlruk chungchanga CNA CDF hung inpakin ZRA a hung hril siet ngat. Ama background hre chieng lo Mizo tam tak chu a fel ngei el tiin an lo inpak zek a. A khela a thil tum kha an hriet phak nawh. Mizorama mark siem ṭha tumin raltlan chungchanga boruok a um lai khom khan Sailoa a kuoma ngaidam a van hni a ni kha. Tuva video a siem Mizo le Chin Facebook, YouTube tienga a thedar nawk nghal. Hi video khom hin a ze ngai bawk a hung insuo nawkin ZRA chu opium chingtua a hung insuo nawk a ni kha. A nina taka chun kum 2013-a ZRA Eastern Command indin a nih. A hma tan thokin Chin State-a opium chingtu an lar hle a nih. ZRA chun opium chingtua a hung insuo nawk a ni kha. An nina taka chun kum 2013-a ZRA Eastern Command indin a nih. A hma tan thokin Chin State-a opium chingtua an lar hle a nih. Opium chingtua an lar hle a nih. Anni hril dana Tonzang chu Chinland Council CC sipai kuta um an ta. Annihai control-na hnuoi a ni chun iem a ta hma an lak naw. Champhai Special Report-a an lang danin Annihai hi ruihlo hmanga sumdawng an nih. Khawmawinu pakhat khawm khan Puitea pawlhai chu Burma nuoi 400 a pek a, a hung insuoktir a ni naw am a nih. ZRA haiin CNA sipai opium suksiet dinga fe mi 10 chuong an kap hlum ta ti a hril a. Hienghai hin ZRA hai an va kap hmasa a, inkapna kha a tlung a nih. CNA hai hmunpui Camp Victoria hi Thantlang Township-a a um. ZRA hai va kap hmasa a, inkapna kha tlung a nih. CNA hai hmunpui Camp Victoria hi Thantlang Township-a a um a nih. Inkapna hmunhai chu Zomihai chengna Tedim District dei a nih. Tu khan tuhai am midang umna va fe a, buoina va siem hlak ti hrethiem el in tih. Midang area-a ralthuom famkim le an va fe hin party le tuin am lo hmuk an ta, an lo hmuk naw ding zie hriet a ngai a nih. Mizo Thuvar khawmin insunga ruol lut chu that a thieng a lo ti hlak an naw am a nih. Heroin siemna factory a um ang elin a hril a, factory indin hi thil awl ai a ni naw ti a hriet naw am a nih. Ieng po khawm ni sienla Mizoram tienga unauhai khan awi ding chin thlir thiem a poimaw hle. BTT tiin a hnuoi taka hin an ziek a. Nakie va ei hril ta ang khan, hi hi official taka Zoro inthoka a hung suok ni ding chun ringna keima ka nei naw a, mimal ṭhahnem ngaina lei amanih mimal awm suok a, hieng ang inhriettirna am ei ti ding, thupuong am, demna am a hung siem ni dingin an lang a. Chuleiin chun, ka ngaidan pakhat a chun Zoro hai headquarter hi khawl am a na. Zoro haiin tulai tak Burma tienga ei buoina an hriet seng a, CNA, CDA, CDF, PDF ei ti tam tak umhai khu. Hienghai khu mipui sipai vawng an nia, Burma sipai le buoi an ni leiin ei ṭan tlang seng chu ring a um a. Amiruokchu Zofa Journal Production-in khang ang drugs a hung lutnahai khang ang thil kha a lo hril khawm ni sienla, an demna, an thil hril an dik naw zie declaration am an zuk thawna ding khawm lo ni ang sienla, ṭan bik neiin anni hin thil an insuo lem niin ei hriet a. Chuleiin chun, anni thil an hung hril dana hin, Zomihai le Zorohai, ZRA hai hung ṭan bik ang hin an hung attack a, Mizoram mipui le, annawleh CDF le CDA le PDF hai, Hualngo ram tienga umhai, khanghai kha an hung attack rak hi thil indik a ni dim ti leiin Zoro inthok, Zoro office inthoka lekha hung suok ni ding chun ka ring naw a nih. Chu chun hi an lekha hung suokna a hin, ni khat ni laia unau Paitehai le Zomihai le ei buoina chungchang khan, changa khan Pu Pui kap hlumin a um a, kha an kap hlumna kha air gun-a kap ti le silaimu CRPF hai am Central Force hai an silaimu dawng leia kap ti kha ama hin chieng deuin a hung hril a, kha postmortem kha a hung suok ta chi am, kha postmortem khan Central Force hai silaimu ngeia thi a nih ti kha postmortem khan a suk chieng am. Postmortem result a hung suok a ni ta chun ieng leia Hmar Inpui General Headquarter khawmin a mipuihai hriet dingin thu a puong zar naw am a na. Hi hi postmortem result hai chu iem zuk thukpuina ding san, ei tuor zie le ei thi dan hai ei hriet si a. Chu chu lei chun ieng leia thi am ti mipuiin an zuk hriet chu a poina um bek bek am a nih, ka zuk tina a nih. Hi hi lekha a an hung insuona hin a hung chuong leiin. Chun a tawp tienga Zomihaiin thuziek anga an hril na le a tawp taka BTT in ti hi tu ham an ni nawk ta ding, tu am a ni iem a full form hi ka lo hriet naw a. Chun ei martyr pa ei ti ang deuin khan a postmortem result kha hung suok sien la, chu chun hma ei lak a buoina va siem ei tih tina ang a ni naw a. Hmun tina umtuhaiin ama hi martyr anga thi, hnam buoina lei buoina thil u le nauhai le ei buoina leia thi a ni leiin hi hi result khawm hi chieng fek fokin hung nei inla ti chu nuom a um khawp el a. Chun Zorohaiin thlir bik neiin thusuok an nei hi ring a um naw reng reng a. Zorohai chun Zo hnathlak Manipur, Assam, Meghalaya, Mizoram, Tripura el khela foreign tieng Burma tienga ei inunauna Zo hnathlak umhai popo inthuruolna beisei lema, inthuruolna ṭha ei neina dinga Zoro indin a ni si a ni chun, Hieng ang mei meiin lekha an insuo hi ring a um naw leiin, ieng po khawm ni sien la comment tienga khan ṭha tak le fel taka unau inthuruol taka Zo hnathlakhai ei insui khawm thei dan dingin comment hung siem dingin thlirtuhai popo ka ngen cheu a nih. Hello, kan lo dam tlang em? Zaninah hianin thil pawimawh tak mai ka sawi dawn a, chu chu number 4 ruihhlo chungchang a ni. A tawp thlenga min lo ngaihthlak sak turin a hmasain ka sawm duh bawk che a. I ngaihthlak zawhin Zofaten an hriat theih nan share lamah min lo pui dawn a nia. Awle, kan hriat theuh angin March ni 24 khan Mizoram Police te khanin ruihhlo maw hawng 400 chuang kha an man thu kha an rawn post a ni. He thil chungchangah hianin a mantute, pawikhawitute zingah khan Burma lam mi pahnih pawh an tel a. Chuanin Mizoram lam pawh an tel a, an lo thawk tlang a, police ho ina an rawn post dan chuanin an lo inlungrual a rawn ti a. Chu chu kan han en chuanin Mizoram mipui leh Burma unaute, mi ṭhahnem ngai, mi fel tam tak kha kan lawm tlang vek a nih kha maw. Comment-na ah pawh ni se a hriat hle a ni. Amaherawhchu kha kha engmah tham a ni lo, a tam viau nan engmah tham a ni lo a ni. A chhan chu Mizoram a rawn lut kha khang tiang police tena an man kha an fak awm rual rualin a lehlama ka sawi duh chu engmah tham a la ni lo, a lut nasa lutuk. Tunah hian Mizoram hi a ral mek a ni. Mizo fate hi chim ralin an awm mek a ni tih hi zaninah hianin Mizo fate ka fuih duh cheu a, ka hriattir duh cheu a ni. He thu ka sawi vang hianin ka tan engmah hlawkna awm dawn lo, mi huat pawh ka hlawh dawn. Amaherawhchu Mizo fate kan hnam din chhuah ka duhnaah leh kan hnam ka hmangaihna avangin ka sawi zawk a ni. Burma-ah number 4 factory maw a siam, kan siam chhuak char char a, kan ti tiang keimah pawh Burma ka nia. Kan siam chhuak char char a Chin State-ah sawnin. Chu chu number 4-a a do nasa ber leh a man nasa ber pawl Chin State-ah chuanin Chinland Council lam CDF leh CNA an lo ni. Chumi ah chuanin pawl dang hi chuanin number 4 kan do an tia, an man awm ang vak hi kan hre lo va, ka hre lo va keimah pawhin. Amaherawhchu an man hman lo, number 4 an chhui hman lo a ni mai a. Va dem viau tur pawh awm lo a, ram buai a lo ni ve bawk nen. Tonzang leh Tidimah sawnin number 4 peon tam tak a la inching a ni. Mizoramah hian nasa takin a rawn lut a, chem lo a lu lak ang vel a ni. Mizoram hi ti hianin a ral mek a, mi tam takin he Burma ram buai avang hian Mizoram hi maw number 4 rawn lut nasa lutuk hi tun aṭanga kum 10-ah chuanin a la buai dawn chauh a ni. Tun te chu a la nep lutuk. Chumi a a buai lohna tur chuanin kan ṭanrual ngai a ni. Mipui sipai tam takin number 4 PO chingna an man a, an tichhia a, an hal chhe tawh. Nikum 2024 Christmas zo kum thar dawn khanin CNA camp-ah hawng 100 ṭha maw, sabon bur 100 an hal chhe vek mai a, an man te kha a tam lutuk a ni. Amaherawhchu khang tiang te kha han en chuan tunah hian a siamna kha a chawlh chuang si loh chuan a siamna nen khaikhin chuan a tlem lutuk a ni. Mipui sipai ten sum leh pai an nei bik lo, mipui sum thawhkhawmna kala sum indona kal zel leh ei leh inmamawh zel kha an lo ni a, damloh hliam nen mithi an awmin engkim sum leh pai a chhuak hnem ṭhin em em bawk a. Khang tiang a nih vang khanin number 4 chu do nasa viau mah se an budget-in a pha leh ṭhin si lo a ni. Chumi avang chuan Mizoramin unautena heti lama rawn lut ringawt hi en liam mai a, lungawi mai a tawk lo. A lut khang tiang zat hawng 400 chuang man a nih chuan engzat nge rawn lut belh ang maw? Tam tak rapthlak khawp hian a lut a ni Mizoramah hian. Chumi titawp tur chuanin tunah number 4 ruihhlo chingna peon a siamna maw, sawmia sawn Tonzangin Tidim inkarah ZRA an awm a. ZRA-in an veng tlat mai a ni. Chumi va tichhe turin mipui sipai an va kal ṭhin a, kan ramah in rawn kal an tia. Mipui sipai 10 chuang tel hi an kap hlum tawh a ni. A list pawh ka nei a. Heng te pawh hi a tul chuanin an hming tenin an thih ni tenin kan la phawrh lang leng a. ZRA te chu Burma-a pawh hei an video tam taka han en ila Chin kan ni lo an tia, Mizo kan ni lo an ti bawk sia. An buaithlak riau mai ni. Maw, ZRA supporting te pawh kha lo in en fiah se. Unau te kan inhmangaih a nih chuan ruihhlo hian kan hrai tur a ni lo tih ka chah duh bawk a. Hei hi keima awm ir chhuak a ni lo a, a taka hmu ngeitu mipui sipai tena an sawi a nia. A finfiahna video thlengin engkim evidence ka nei a, chumi aṭanga rawn sawi ka ni. Chuanin Mizoram engtin nge number 4 kan do ang tih chuanin kawng hnih tehkhin thu awm ta a. Pakhatna ZRA in lungrualpui a ni. ZRA lungrualpui a, ZRA number 4 chingna zawng zawng an ti chhiang a, an tih chhiat lai ngei video pawh ni se, vawiin thleng hian number 4 pakhat pawh hian la ti chhe lo a ni, ZRA hian maw. An sumdawnna. Chu chu, chumi ti chhe tura agreement neihpui a ni. Mahse, a hlawhchham a nih chuanin, chumi a ti hlawhtling tur chuanin, tuna number 4 do nasa tak, Mizoram hmangaihtu Chinland Council, CNA leh CDF ho te hi number 4 an do nasa a, an hal nasa a, hmuh tur evidence pawh a tam ta a. Budget pek belh a ni mai. Number 4 an va ti chhia ang a, an chinna an ti chhia ang a. Chumi a ZRA in an lo kah hlum chuanin an invenna chuan an kah let ve te chu ngai leh ang chu. An inkap reng tih chu kan hre reng tho a. Chu chu a ni a, ZRA in number 4 tih chhiat an duh lo chuan tihna a ni. Amaherawhchu mipui sipai hoin an ti duh lo ve tih a ni lo, an kum tam tak an lo ranpui tawh a, mahse budget an nei seng lo a, Mizo fate ṭanrual kha a hun ta a ni. Chuti a nih loh chuan zawi zawiin kan chimit vek dawn, kan tu leh kan fa, kan chhungkua, kan khawtlang, kan ram leh hnam pawh hian a tuar tel dawn. Kei hi Mizoramah, India-ah pawh ni se, India Central-ah nihna sawrkar hna pawimawh tak lo chelh ta ang ni ila, a nih loh pawhin Mizoramah nihna pawimawh tak lo chelh ta ang ni ila, sawmi number 4 maw, sawmi va ti chhe tur hian ral lehlam, khawchhak lam kan unaute mipui sipaite ka pui duh hial mai thei a ni keimah chuan. Tuna Mizoram leh India Central lam ka va demna lam a ni miah lo. Amaherawhchu ka ram leh ka hnam ka hmangaih luatah hnam chuan ramri a nei lo an ti nih kha. Chumi avang chuanin sawmi number 4 saw ka target lian ber a ni ang ka ti a ni. Amaherawhchu Mizoram leh India hian kawng hrang hrangin hmalakna chu a nei ve tho chu ka ring a. Thil tam tak a ruk pawhin nasa takin hnathawh te pawh a nei ka ring. Kan sawi lan ve na mai mai ni se. Chumi avang chuan Mizoram hi chim ralin a awm mek a. Number 4 rawn lut nasa lutuk hi a tih tawp dan hi kan ngaihtuah tlang a ngai a ni. Chumi avang chuanin he thil hi Mizo fatin kan hriat a, kan harh vek a ngai a. Mizoram Police te ina hawng 400 ṭha, hawng 400 chuang an man kha chu nep te a la ni tih kha ka rawn sawi ni se, a tlawp thlenga min ngaihthlak sak veng ka lawm a. Hemi chungchanga min be duh a nih chuan engtik lai pawhin ka biak theih reng dawn a, NGO kal tlang emaw pawh ni se, mipui sipai heng tianga hma la thei nei hian ka link tir thei cheu a ni tih kha ka rawn sawina ni se, ka lawm e.